Yer, si nou dir le ka yer, mo finn fini gagn enn rapor, hein, le SAMU, le direkter de SAMU finn anvway nou enn rapor, e dapre le rapor, ler ki finn telefonn SAMU, e letan ki SAMU finn pran, li pa finn tarde, mo kapav dir ou ki apepre, mo pe, de memwar, 10h10, SAMU finn gagn call, SAMU 114. Ver 10h25, SAMU finn fini kit lopital Le Nord pou rant dan 15 minit a Riche Terre. E answit, deza, kan seki zot inn konstate, zot inn fer enn konsta, mo pa pou al dan bann detay di rapor, epi zot deza inn fini konstate ki pasian la finn deza fini desede. Be, kan le SAMU finn pran tou, inn donn enn rapor ki ti pe pase avek pasian depi li'nn malad, epi ki kantite letan pasian finn res lakaz, be, se normal ki SAMU finn apel SAMU kot, ou kone, dapre le rapor, ki pasian inn finn desede. Zeneralman, le SAMU, zot atenn, zot al dan bann ler tre, tre vit, hein, amezir ki ou telefonn SAMU, zot ale. Me anmemtan, a Moris, tou lopital ekipe avek de SAMU, lanbilans. Bannla osi, de lanbilans, si a sa moman la, inn fini sorti, fini al pou pran bann pasian ki lezot ki bizin, zot dan irzans, epi inn arive ki inn gagn ankor bann lezot irzans ki vini, parfwa li arive. Biensir, se lanbilans al ver sa bann pasian la. Me nou bizin reel, nou pa kapav predir a enn moman ki kantite irzans ou pou gagne. Alor, nou deplway tou nou mwayin ki nou ena pou atenn bann pasian, sirtou seki an irzans. Depi dezane, SAMU so travay, se formidab. Alor, zeneralman, SAMU, li pa tarde, enn. Deziem, li pran, li sap komie dimoun so lavi, SAMU finn sape. Me arive enn ler kot si SAMU pa disponib, dan ka yer, presizeman, SAMU li ti disponib, epi li finn atenn, li finn al ver le pasian. Be, alor, se enn, kot ena, vremem kot ti deza ena enn ka kot sipozeman la, dapre enn rapor, version pasian ki finn dir ki SAMU pa finn atenn oubien, biensir, nou pou fer enn lanket pou nou etablir, parski nou pa kapav baze lor enn, nou bizin baze lor rapor, baze lor konplint, les sa komite dinvestigasion la, li vinn dir nou ki rapor enn lanket.